Leo nalivua pendo nililopenda zamani, nabadili wangu mwendo nami niwe furani. Nabo eywo nacherwe endagera aye nyanchera. Tokoria amabere igaa, botuko ekwabwate togakore nonya na enduraneri. Akanduraneri gatiga nondigereria igo. Enda okay. Endagera ere nachwo abwo. Omonto omosacha okoria amabere bono mambia togosoka. Amabere naro. Ekeng'werere korwa. Ekeng'werere gento ki? Endagera eywo nachwo. Omwana gwachakire koorokia. Amabere onye ndiri ntari kogacha kanga gose nonya nendurani teiyo. Inche nokoragera na gasi tori gokora. Inka naye kwarierete, nkwariete botuko? Inka inka naende mwabisete. Na tata ache amotebi ng'a naki ninche naragerie chionsi. Torore inki? No- nomotebia Kiagera bono- naye atebie oragerie chionsi. Inche bono kusema, inche kusema iga. Naisire koruga oroche buna ande iga, chiombe ntakeire Ne- korageria. nere eyio ntageire. Chiombe ntakeire Naki korageria oroche ntaete buna bono ande iga. ntaete gokoenda Eh, eh, chinche. gokondigereria Ntaete kwarenge ne gokoenda chiombe ntakeire chinche. korageria. Ntaete gokoenda chinche. Kwani nkai erikire buna tokorageria bono? Naisire konyuomu tata. Nywomu. Naisire konyuomu Chiombe ngende etagete. esiti. Chiombe Ase etagete. nkoboka mambia nanywa echae na omogati tari amarabwoni amo konya kong'a iga iga. Eh. Nkonywa echae na omogati ekemambia. Eh. Igo rirabwani na Chinsa saa omogati. ine iga naende enywete echae ende tari iga iga monchani. Genda rinde akabono iga kwaimokire gwachire. Chiombe naende ntaete komenta omente agwo esitoki. Mbora Fanya nokonyuoma kazi. gwasinyirwe oganyete. Fanya kazi. Oganyete ng'a ne chiombe chiane ogocha konyuoma. Nachi ntaete nyuomere nonya inche. Monto mosacha. Kora egasi. Ase taiyo gasi erikire gokoenda omogaka oranyore rende taiyo. Omogaka onde gari chigari akogendi chigari chinkendu pi. Chinkendu. Chigari. Mang'ana aye okorageria chiombe tinkai otari inye ogocha kondora nkobwate iga ngocha gocha gokwana tata na mama. Ah, ngai naro amagenderero totagete. Are yabeire bono nogotara iga, tori koigwa egento keria twete motwe yao gose naki okoigwa. Bono eri neriswali okomboria? Aa natakoramanya kwagechiwa, abarende nakwanete na tata omanyete naye tata otwangete iga tata eti mang'ana aya ake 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 ake, ekero nakomong'aina omanyete omwaka nabo nkomong'aina. Nkwamotebetie. Omanyete gento ekero nere aroche omochokoro nkamong'aina nkamong'aina akaranga akaranga, Buna tata agantebia omino are omotindi iga, ngotebi hee. ngotebi inche narigetie embinu ya okomotebi, Ah, nere eh, kwamotebetie. nkamong'aina nkamong'aina, nkamong'aina riria nagotebetie namong'aina. Nkamong'aina, Okamong'aina nkamong'aina. ki igo? Okamong'aina, okamong'aina, okamong'aina ki? Bono totete ase amang'ana twankogamba na abagaaka omanye. Ah, karante Nkamote- kwamotebetie. omanyete namotebeti naisaneire. Kwaisaneire. Nkamoa ngasama amanye ngatuche nkamotebia. Omatebia bono tata omanyete inche naisaneire, eh? Nkamotebia naisaneire, akandigereria na iso riria ribe. Bono omanyete nkebisa gosori ime, nkamotebia bono, ere ndianyuomete lakini rende agantebia, nkara tatete gwancha, nkamotebia omanyete bwango iga ntoganyete omochokoro. Hee, mochokoro naende. Agateba Ngotebia ki? ngotebia agatenena, aye ngocha Agashtuka. aye ngocha kong'aka nkore, lakini egatoka rende akara akara onye onye tari omochokoro achete koigwa buna nore enchera gete iga, akambori Mokwamotebetie, okamomete kwamotebetie ninche? Bono tamaeti rende, tamaeti amang'ana omanyete naki nachete omanyete naki nachete korama. Yaya ta tata omino tata ta inche naye tatageti pi. Namogambeti, nkamotebia rende obuya obwate nore omwana ogokora egasi bwango bwango, Ore omwana sure. omwana okwereri bwango aria iga, nkamotebia rende. Korari omanyete, inche kera egento omanyete nimbwate nabeka Tata omino ndobwate. buna aba korwa kare omanyete mbanya gotaka inche naye tobe egento ekemo. Aa lakini rende namokwanerete, nkamokwanera amang'ana abere atato iga, nkarana namacheti gwancha. Aro nanchete agantebia rende kiaikire koba, yabeire, omanyete egento kiabeire rende rende nere nere Nyasaye iga abangire egento rende, omanyete ngekorusia geka. Alafu akoba alafu bono inche ande ngoteba omogoko gete naigwete ekero naigwete omogoko gete mbwate korwa erio, actually nimbwate nimbwate ngoire bachia gokora. Bono gwegonta rende onde taiyo, omanyete konya nakumirie naki Inche naki inki bono. otari goetera korwa geita bono? Yaya, omanyete inche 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 nkorigereria namanye narora barakogosie pi, tata omino enkondora iga achake kokogosia eti eti bono naki ngocha iga naye omanyete inche naye Igo nkorigereria. ogocha iga abwo bisi? Yaya naki ngo ting'incheti arwo Inki okonya bobisi. koebisera rinde togocha korwa geita rende buna abanto bande? Omanyete tari tari eti nebisa mono, igo nachia korarigereria omanyete Bono nabo. kware goaka igo rende tata arwe korwa akonyore iga agokorisia. Yaya nkwarora buna nengosokia eriso, nacha na ekeuyo ng'o ng'e ng'epimete lakini rinde ngocha egeita ngocha goeta. Getae geita nario gose bono negosoria ogonkorera tori serious. Yaya na naye omanyete naye tori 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 serious. Bono naki naki ogontiga rituko ri'echiiro oaete riaki riakwama ngwete ore roche egari, omanye omanye okobatocha, ngokoganya korwa mambia mpaka marogoba. Naki nkwaroche embura rituko riria nayatwete. Yaya, embura netu, okoimokia egunia yao obeke korwa magega otoke ase tobangete. Bono inche natwerete? Bono inare gotwerwa. Ee, gose ogotwerwa gose nkokobangusa nare? Naende baba rituko riria tata noe arenge agantebia, Oroche mobangusere ebikoroto, kanga nkobangusa nkaba Yaya, nore omanyete ekogera. tata omino ngotoka are, naende mama omino nkoratoka are chinsa. Bono naye gwekora gose nerituko ri'echiiro. Pore rende bono ongeche iga ase nerituko Aye ongeche Nanya ongeche tiaro gogofeiri bobe gose pi. ngochia ore gontebia inche nache. Kere ngo ngocha ore, omanyete egento egento Gwaswaerire gioka nabo ngotaka gwaswaeri igo egento aye. egento egento gioka ge ogocha kia kwangechi gioka. Omanyete ri richambi mpaka nkengete, onde tangocha gokora buna ogocha. Nkengete magega aria susuku nyuma mbegete iga, emetagara gete ere straight, ogwenge gochoba iga, korwa twatokire nyuma yaani twenge twenge ko yaani amarogo ngocha ore. Oo, riria rende naki ogenderete bo? Naki Chiombe nakarageire yaani omochie oyo banchandire. Eching'ombe bago bako omanyete naki seito totugeti ng'ombe, buna Oche ogocha iga. bagoikaransa iga igo oringe amagoro, ng'a ontebi ng'a genda ragerie chiombe. Aye toechanda, seito egento kegocha gogochanda ne echae yoka. Iga aria ntobwati nonye gesusu orache korageria. Ngwantebeti gaki tindi gotora chae. Aya echae nabo tokorika abanto lakini to emete etato gaki nosinye gotora aye. Onye gogontora gochia lakini naye ebinto ebinto orankori lakini aye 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 Naki ningwanchete bobe. ong'ancherete? Aye aye mbuya ore mh. Konya kwarire kende? Yaya, kwanza inchera ande, enchera yaani kere nkere nyimochie. Togendire twarosia. Torochi bono, Nkorete. iga no nobwanchi bogocha. Yaya neri omanyete kwang'abeire buna nakong'ainete rina. Mogacha mondagerie iga gaki ninche ndoga omochie oyo noyo oito. Aye nomonto bori. Nyira, omanyete onye ndi noyo ogontebia ndagerie chiombe, kanga nafatari. Oroche rumba agoikaransa bori ng'a Muna muna ng'aranyure endurani. muna enchera konya yandageria. Omosacha. Aye aye no aye no gaki babe. Inche naende buna ndibegete enyanga. Yaani orionchorete mpaka rigonchokana mh, nararikuna ango. Keria aye inche konya narire. Nario ebirabiri rioka gwasinywa kobeka. Lakini Narigete, na- nimaete iga mori gosimeka. Nero. Endugu yane netige bori. Yaya nchiro chitigarete? Ori Nabo ngokorenta. Nchiro chitigarete twatumia? endugu yao omanye mobae sana. Endagera. Mm. Nanchete endagera aba. Ah, nabo emanye ebwenerete igo. Egento ekene inche omanyete tata ere ki ntamotebeti rieta exact. Akebwese. Echemba, naende inki ekebwese tamogocha mwachakire naende? Aya nkomwabusa nare nkaigwa bobe okogoro. Komwabusa ki iga emete emwa mwabeire chimonyo na moseri omori koigwa ng'a moramoa amo rioka rioka. Okogoro oko nare nkomokuna bono inki gaki nare nkomokorera kwaro. Okogoro ki iga iga? Bono Gose inki ne chikaseni? chikaseni bono chikaseni inki twagokora ngete ngokuna inche nkomokuna nare ekende gento ki twagokora iga. Ekina kino nkare ng'a kiagambirwe igaa. Kina ki? Nkare ng'a kiagambirwe igaa amang'ana aino iga iga, mosareti ekenyoro mosareti, Naye amang'ana mokorete obosooku. amang'ana aya reti iga ere. Bono ki nkomo ngete ngoeta narenge buna ogoeta iga na gwatonyonete Ogoeta nakomokwana ki igaa narenge. oyo nomwana omino ekaseni mobwataine. Bono tingokuna mwana ominto kaseni? Mobwataine? Ah, oyo ntwabwatane kwara. Yaya, gose nachigwe nare ngoturumboka gochia roche, nateng'eria. Nakera inse mpaka konya naumire pi kabwese ochoncha agakondosia okogoro. Mwa- naye mbono Bono nyagetari obobe. atake- naye- Ira, onye goteba ng'a gwate gwateng'eri iga nyagitari arenge? Ngete nkomokora nange first aid makorosa Aye nimoire. orateng'erie ntagogokonya. Nabarigereire egeka, omanyete naba nabapimire sana. Ase taiyo kere ase okonya Bono komokuna ege- nase ege- aumiete. egeke eki ngete mbono nare komokuna nere eke naki Mogokwana kobera. mogoseka Bono mogogete. chikaseni nchiri gokwana chiaseka gose otagete torere. Okoumia kogogete? Gose kere ase egemo ogoseka gande oche moramo. Na- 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 naye egento ogokora, naye nakwaba endugu bwana, naye tokonya gosoa amang'ana ande onsi ande onsi ande onsi. Bono nimanyete amang'ana onsi pi okoigwa okominyoka okominyokeria omotureti. Goika more mominyokerie ase eng'encho nere otenenete Bono naye ekenyoro eke. kwarora iga, bono ngete nendoche oroche agochia, omwana oyo omanyete naende bono amanche aite kamaate iga aria, nere kwenta ochia komobuchera amanchani. Kebwese kwane ekemaene. Ekemene ni Ndochare gochi kwamoteneni iga kwamoikaransiri iga iga chinsiaga amano omonene. Nateng'eri, nateng'eri, Nere aina- nateng'eri aigwa- naumia aigwa- okogoro oigwete ondosi. komokuna, Buna oigwete ekaseni komokuna. yane lasima anshughulikere. Amang'ana amange amange konya gokwana naye. Tiga amang'ana ayio Naye mobwate kaba inwe. omonkwana, kaba omonkwana. Tiga Bono- amang'ana ayio namobwate. Naye kaba omonkwana tokonya gokwana mono abanto banye koiguna naki kebosa na rero obwate. Tiga na amang'ana aria asire naki amang'ana tokamenya ki gokoria arire. Bono Gose naende otagete mbugie esirimbi abayuti bache iga orore egento mokorerwa iga. Ong'igwerete bobe bono nkete nkogotebia okire okire iga bwango iga omanyete abanto okonyora nonye omonto akare Tokomoteberia akire kwani nki Bwanso twakora? oga, Tira, oga, tira. oga, oga, tokwoga, tokwoga. Genda omotebi. Bugia esirimbi. Otete makore egento ekebe iga? Inki ogotokorera? Bugia esirimbi. Inki ogotokorera? Chaka bono, chaka. Momanyete Bugia gochia gokora egento esirimbi. ekebe? Ah, ebinto ebi kwa gose ne Naende chiringi totaigo ikomi chioka chikaseni gwancha chiri kwaminyokeria gokonya. amang'ana aga. Kaseni aga agwakera inse tokomokonya. Twende roche tiga. Okomokonya mokobwatana? Tokobwatana Kwani naki otagete kwana. nki otagete omonto Otagete oumire kebwesa. naki otagete. Ngokomoane, ngokomoande iga abwo nere. Aya Bono sawa nateng'eiri inche rende naye ombwate. Wa. Omogete ateng'eri bono. Yeah, Noroche nateng'eri inwe? okogoro. Noroche inwe? Inwe mokoira amabiare. Ah. Inche nabatebi na ng'aki, egento ninche nabatebi saisi, buna nkonda iga, ngotebi inde tata na ng'aki, na naende, naende bachebwese bachake. Gose mwabiruga mokare Konya moteba- kubatekania abang'ina abanto banya gokwana iga na obokasiri bokasini gento ki. Abang'ina ne chisokoro chie chigokwana naye kwa kwaminyoki kiororo bono ore. Mwarire iga mokare mokaberu, naende sinwe omoramo. Twende roche aye twende ngokwaga mono. Motigane gotwa. Tobasa koumia naende tobasa koumia. Ya naye okwanya korigereria buya kwaba omonkwana bwana. Ah. Aya ngosaria ore ekemira gento tori bwa abante baborete. Siringi ikomi ya. Moche bono omoisia oyo, otambete bosa.